Lxir fell-awen i tikkelt nniḍen, i kunwi d-yernan lawan-agi s ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Dima ad nehḍer ɣef tcerɛit lakked ddin, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbya, i yellan yid-neɣ srid ɣef lmwajin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Dɣa ar deqqal ad d-nerr ɣef iseqsiyen n Haǧer, meɛna ad d-nernu kra iseqsiyen nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41 neɣ ilem 26 22 90 44. Allô? Allô? Lxir? Lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Amek i tettili, ça va? Lḥemdullah, i kunwi, ur ken-yuɣ wara? Labas, aql-aɣ. Ya, seqsi. Anɛam, yerbeḥ. Uli Suhila, tqelliqeɣ. Amek a weltma? Mbeɛd ḥaca-k, stress. Tqelleq. Voilà. Mbeɛd, ḥaca-k les vomissements, surtout ma d-inin ḥaca-k akk uxxam, acu? Imir kan ad zeɛfeɣ, ttruḥu nnefs. Awal ɣas ur ttaraɣ ara. Ma xedmeɣ kan ciṭuḥ Lqur'an, xas-iyi. Mi tura, mi yemma yecɣel ṭṭbel. Xaṭer mi tura tqelqeɣ, mi nettat tesɛa la tension akken. Umbeɛd ma twala akken yemma, tḥulfa s ddnub, ẓriɣ ara amek. C'est plus fort que moi. Tetqelliqeḍ aṭas. Truḥeḍ ar ṭṭbib a weltma, neɣ? Ruḥeɣ. Yenna-d stress, nekk ma xaṭi xwali imawlan-iw divorcé. Akken i traitement et tout, mais toujours, ṣṣura ur tettawraḍ ḥaca-k, les vomissements, ayen. Melmi kan i tebriḍ a weltma, neɣ? Anɛam? Tenniḍ-iyi-d briɣ, non? Ah, yemma, imawlan-iw. Imawlan-iw. Ah, yerbeḥ. Yerbeḥ. Akka, ad tesleḍ i d wagi d aseqsi-inem? Ah, d wagi. Yerbeḥ, ulac aɣilif, ad tesleḍ i tririt. Ad nernu isawalen nniḍen? Ma ulac ad nerr ɣer iseqsiyen n Haǧer, ar deqqal ad nuɣal daɣen ɣer useqsi-agi i d-nerna. Ad nernu isawalen nniḍen neɣ ad nerr iseqsiyen-agi i Ccix Ɛebderreḥman Burbya. Ad nkemmel, ad nruḥ ɣer Haǧer, iseqsiyen n Haǧer, i d-ihedṛen ɣef tmeṭṭut mi ara d-terbu. Nekkni amek neẓra, tura yella lḥala qbel, uqbel, yella lḥala mbeɛd. Mbeɛd. Lḥaǧa n ddin anda, yeɛni, yehḍer-d fell-as, ma d-terbu tmeṭṭut, qqaren nnufasa. Lmer'a nnufasa, ay lmer'a yilin di nnifas. Ma yili tameṭṭut terba-d, llan wussan anda ur ilaq ara ad teẓẓal. Ilaq ad teẓẓal attan min nnifas, ur tuẓal ara, ur tuẓam ara. Ama uqbel, tagi lḥala ɛadiya, yeɛni. Tagi lḥala ɛadiya, anda ulac idammen, yeɛni, meɛruf, yeɛni, tameṭṭut zeddiget, ha? Zeddiget. Zeddiget, ad teẓẓal, yeɛni, ad teẓẓal. Wagi, anda ulac, yeɛni, ulac fell-as, ad teẓẓal. Wagi ɣef useqsi amezwaru i d-tehḍer ɣef muqan, yeɛni, aman. Aman-nni yettilin. Wagi, tura, tessired kul taẓallit, ad tessired, ma yella tcukk lḥaǧa, ad tessired, walakin taẓallit, yeɛni, ad teẓẓal. I melmi ur teẓẓal ara tameṭṭut, neẓra di snat n lḥalat, anda, yeɛni, ulac lxilaf ar imusnawen, ḥala umi qqaren lḥiḍ, yeɛni, tili, yeɛni, s idammen, yeɛni, umi qqaren zeddiget ara, u lḥala n nnifas, yeɛni, ma tili terba-d. D timnifrit. Dɣa tenna-yak, liḥala-nni ma d-terbu akken tmeṭṭut, kul ta amek tella, 40 yum, tella kter, tura, 40 yum-agi ilaq. Tura, tenna-d axaṭer yiwet 20 yum. Ala, fi lḥaqiqa, llan kra i d-yennan akka, ad twali kter, llan kra i d-dépassin, ila kra rnan kra wussan, walakin bac ad tṣub, tili 40 yum-agi, yeɛni, ilaq ad awḍen 40 yum, mi yewweḍ 40 yum, mbeɛd yiwet ad twali, kul yiwet s lḥala-ines. Tagi ur nezmir ad s-nini akka directement, parce que kul yiwet s lḥala-ines, tella yiwet, yeɛni, kul yiwet s lḥala-ines. Tura ma yella, lɛulama qqaren-d ma yella mačči d idammen, yeɛni, ifesden, mačči d idammen yettabaɛen nnifas-agi, u terna teqqim kra wussan nniḍen, mbeɛd ruḥen, tezmer ad teẓẓal, tezmer ad teẓẓal, ruḥen. Ma yella uɣalen-d, u twala belli d lǧerḥ, mačči d, u ɛeddan 50 yum, neɣ xaṭi yezmer ad yaweḍ même peut-être plus. Ma yella aṭas, aṭas, yeɛni ad teẓẓal normal tagi, teẓẓal normal, ad tetbeɛ mbeɛd, ad tuɣal lɛada-ines. Lɛada, mbeɛd ad tuɣal teḥkem s lɛada, mačči s idammen n nnifas. Ilaq ad tuɣal lɛada. Akka, yeɛni, ad texdem. Ama 40 yum, yeɛni, d akessar, win atan iban tameṭṭut attan di nnifas, ur tettẓalla ara, yeɛni, alamma kfan, yeɛni, tekfa la période-agi-ines. Ama mbeɛd, safi, kul yiwet s lḥala-ines, kul amusnaw amek i d-yenna, yeɛni, lḥala am tagi. Donc, ilaq ad tetأkked mliḥ, i wakken ad teẓẓal tameṭṭut deg wannect-agi. Ma yella mbeɛd tetأkked, ad teẓẓal, ad teḥseb-it mačči d idammen n nnifas. Taẓallit, tenna-k, dima aḥric, aseqsi wis tlata ɣef tẓallit, ma tettuḍ, Tura ɣef sujud ssehw. Sujud ssehw. Qqaren-as, yeɛni, snat n sseǧdat-nni xeddmen widak i yettẓallan ad ttun, rnan, neɣ ttun ur d-nnan ara ayen ilaq ad t-id-inin. Matalan, ad nefk un exemple, yiwen yekker-d, yeɛni, rrakɛa tis xemsa. Ɣef ṭṭhur, netta rebɛa rrakɛat ay yettẓall, yekker-d, mbeɛd yemmekta-d. Ad yuɣal ad yeqqim. Atan yerna zzyada. Wagi amek yexdem? Wagi ad isellem, mbeɛd ad d-yawi snat n sseǧdat. Xaṭer yerna. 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 Donc, win ay yernun rrekɛa, neɣ ad yernu aṭas lumuṛ di tẓallit, xaṭer llan lumuṛ ixfifen akkagi, ur yesɛi ara sujud. Am ayen i d-yernan سبحان ربي العظيم, yiwen ubrid akka, ala kra k-yennan maɛlic, xaṭer ḥaǧa mecṭuḥ. Walakin ma yella d rrekɛa i d-yerna, yekker-d, wagi ilaq-as sujud, sseǧdatin-nni. Donc, ad isellem, mi isellem, ad yernu ad yerkeɛ, ad yesǧed sseǧda tamezwarut, sseǧda tis snat, mbeɛd ad yernu ad icehhed, kul yiwen amek i d-yenna, walakin maɛlic ad d-nini amek i d-nnan kra n imusnawen, ad icehhed, ad yernu ad isellem. Ma yella d asenɣes i yessenɣes, wagi yessenqes, wagi ilaq ad yernu. Ɣef ayɣer? Xaṭer tura ma yella yiwen yettcehhid, yemmekta-d yettẓalla tlet rrekɛat, au lieu rebɛa. Balak netta kan mefruḍ yeẓẓal rebɛa rrekɛat, ad yeẓẓal tlata, yeqqim, ad ixeddem tacahhud. Ad d-yekker wagi, ad d-yekker ad d-yawi tis rebɛa. Ilaq ad tt-id-yernu. Mbeɛd ma yekfu, wagi d zzyada i yerna daɣen, xaṭer-nni yeqqim. Wagi ad nuɣal am lḥala-nni tamezwarut, lḥala-nni tamezwarut. Lḥala anda ad d-yawi sujud uqbel ad isellem. Anda, matalan, yiwen taẓallit, ad nini taẓallit n lɛaṣer. Ilaq ad yeqqim, mi yekfa snat n rrekɛat, ilaq ad yeqqim, ad icehhed. Yettu, yekker, ad yettkemmil, ad ikemmel, ilaq ad yuɣal ad yeqqim, ilaq ad ikemmel akken rrekɛa tis tlata, tis rebɛa. Umeɛna tenxeṣ taẓallit-ines. Amek i yexdem dagi? Dagi, uqbel ad isellem, ad d-yawi snat n sseǧdat. On dirait d tigad-nni irumplasin lǧulus-nni. Yeɛni dagi ur ttsellim ara, ad d-yawi snat n sseǧdat, mbeɛd ad icehhed, mbeɛd ad isellem. Uqbel ad isellem, ad d-yawi snat n sseǧdat. Axaṭer taẓallit-ines tenɣes. Tenɣes. Txuṣ. Tenna-d asteqsi-ines, ma yella yiwen ur yeẓri ara ma d zzyada i yerna, ma d zzyada neɣ d nneqsan. Lɛulama sɛan lqaɛida deg wannect-agi. Nnan-d, il faut ad neɛtamed ɣef nnuqsan. Ad nwali belli nneqsan i yesɛa, mačči zzyada. Donc, mbeɛd ad nkemmel ayen ixuṣṣen di tẓallit. Mbeɛd ma yella mazal d ccek i yellan, dagi ad isellem, ad d-yernu snat n sseǧdat. Akkagi ma yella yerna, atan yekkes ayen yernan. Ma yella d ayen i yessenɣes, atan yerna-t-id. Akkagi i xeddmen. Idan ad yeɛtamed, il va se baser sur le minimum, aqal ayen yellan, ɣef nnuqsan, hein, comme quoi yessenɣes, ad yernu ayen ixuṣṣen, ma d rrekɛa ad tt-id-yernu, ma yella d lḥaǧa akkagi kan i ilaqen sseǧda, ad d-yawi snat n sseǧdat, mbeɛd yeɛni ad isellem. Ma yella iwala belli yella ḥaǧa deg zzged, ad yernu ad isellem, mbeɛd ad yernu ad d-yawi snat n sseǧdat. Ncallah ad tili tefhem. Ma ur tefhim ara, ad d-tsawel, xaṭer d masail lfiqh-agi merra, merra. Ilaq-as aṭas n lweqt, ilaq yiwet yiwet bac ad tt-ifhem yiwen. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Ad nuɣal ar useqsi n weltma-tneɣ i d-yennan tqelliq-aɣ, ḥaca-k tikwal tettarra-d akkagi, armi tessawaḍ iman-is di liḥala ur nlaq ara. Tenna-yak ẓriɣ ṭṭbib, lameɛna yenna-yi-d kan tettxiqiḍ l'angoisse. Neṣṣeḥ, l'angoisse-agi, le stress-agi, c'est d lehlak n zzman-agi, amek i qqaren, maraḍ lɛaṣer, hein, le stress. Ayɣer? Xaṭer ddunit tbeddel. Xaṭer aṭas n lumuṛ i ibeddlen di tmetti-nneɣ, di la société, tawacult atan nehder-d zgelina, tgezmen iẓuran, aṭas i d-ikecmen, yeɛni, n lumuṛ ur yellan ara zik, tuɣal muɛeqqada, elle est complexée. U imusnawen akka i d-nnan. Donc, ma tuɣal ar tameddurt-nneɣ, lḥayat-nneɣ tbeddel cwiya, ɣef annect-agi yerna yekcem-d ula d cciṭan, ad yejtahd deg wannect-agi, ad yernu ad yaf iman-is, amek i qqaren akkagi tura cciṭan di lweqt-agi, ad yejhed, ad yejhed ifadden-ines. Ɣef wannect-agi, tura, acu d awelleh kan ad tt-nwelleh, tamezwarut tenna-d tella truḥ ar umejjay, ar ṭṭbib, yelha ad tdawi, ar ṭṭbib ad k-d-yefk des conseils, ad k-d-yefk des calmants, des fois, kada, yelha daymen tanefsit-agi, ilaq-as ddwa n wawal n Ṛebbi, ilaq-as ddwa-agi i d-yewwi ula d Ṛṛasul, tadawu, tadawu. Akka. Lqur'an Lkarim d ccifa, Ṛebbi iqqar-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Iqqar-d laya nniḍen: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Ṛebbi iqqar-d d awal-is i d ddwa n tnefsit, axaṭer awal n Ṛebbi d netta i d-ixelqen nnefs-agi, netta i d-ixelqen tanefsit n lɛebd, n umdan, ma truḥ ar wawal n Ṛebbi subḥanu, تطمئن، تطمئن، إذن، يعني ترتاح، c'est la tranquillité. En français, c'est la tranquillité. Ad yuɣal yiwen tranquille, ad yuɣal ad terres, ad terres, d ssakina. D'ailleurs, kif qqaren s taɛrabt, ad terres, ay ssakina. السكينة والاطمئنان. إذن d awal n Ṛebbi i d ddwa amezwaru. Ilaq yiwen ad iruḥ s nniya, yani s ṣṣfa, ad iɣer cwiya awal n Ṛebbi, ad iɣer, yani, tawerqet snat di lmuṣḥaf ccarif, nnesxa ad tt-id-iddem, ad iɣer kra n tṣurtin yelhan, s lxuṣuṣ taṣurt n Lbaqara, surat Lbaqara, ad iɣer lmuɛawwidatayn, ɣef iɣer, xaṭer tenna-d reffu, u irfan-agi, nniɣ-agi kulli d cciṭan i sen-irennun, irennu, yani, yebɣa ad yili yiwen yerfa, yebɣa yiwen ad yili yeḥzen, ad yeqqim yeḥzen daymen, u Ṛebbi ihḍer-d ɣef cciṭan, yenna-d: ليحزن الذين آمنوا. Ṛebbi, yani, iḥemmel, Ṛebbi, teqqar Ṛebbi d-ixelqen cciṭan, cciṭan-agi, yenna-d, iḥemmel ad yerr lɛebd yeḥzen, daymen yeḥzen, ad yili daymen dans le stress, lqalaq, ɣef annect-agi, yiwen ad iruḥ ad iẓẓal, ad iẓẓal, tenna-d zgelli, nehḍer-d fell-as deg uḥric amezwaru, taẓallit. Taẓallit d ddwa, d ddwa, ad iẓẓal s lxucuɛ, snat n tṛekkiɛin i Ṛebbi subḥanu, u ad iḍleb s Ṛebbi i wakken ad t-iɛawen. Ha? Ṛebbi iqqar-d: ادعوني أستجب لكم. Ṛebbi iqqar-d: dɛum-iyi-d, dɛum-iyi-d, ad awen-d-stajbeɣ. Ixlaṣ faqat, yiwen ad ixleṣ Ṛebbi subḥanu, ma yella akkagi. U ad ibeddel amekkan, qqaren-d imusnawen, ad ibeddel amekkan, ma yella yerfa, matalan, i texxamt, ad iruḥ ɣer texxamt nniḍen, ad iruḥ ad iqqim, ma yella ibedd, ad iqqim. Ad iruḥ ad itweḍḍa ar imusnawen. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: cciṭan irennu lamer-agi, والشيطان خلق من النار. S times, yani, yesseḥmay lɛebd. Yenna-k fa ad iruḥ ad itweḍḍa, yenna-k akkagi aman-nni, d aman ay yesneqsen times. Akkagi ad itweḍḍa yiwen, akkagi, balak même, c'est prouvé, même balak yelha, yiwen yeḥman, même ɣef idammen-is, ad rsen idammen-is, ad itweḍḍa s leɛqel-is, kada, kada. Ad idɛu Ṛebbi subḥanu dduɛa, ad iɣer ayat lkursi, ad iɣer lmuɛawwidatayn, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, ha? Ad iɣer surat Lixlaṣ, قل هو الله أحد, ha? Ad idɛu. D wigad-agi irkelli i d-iwellhen ɣef wigad yesɛan stress-agi, yesɛan, yani, lqalaq-agi irkelli, u yiwen ilaq ad yettkel ɣef Ṛebbi subḥanu, ha? Lmu'min daymen yetwakkel ɛala Allah subḥanu, Ṛebbi ad t-iɛawen, ncallah. Ncallah, amin. Ilem 26 22 90 44, ilem 26 22 90 41. Ad neṭṭef akkagi isawalen nniḍen, aṭas akkagi i yettɛerḍen akka, ad ɣ-d-ssiwlen. Ɛelxir? Ɛelxir. Naɛam, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Ulac uɣilif, aql-ikem-id yid-s. Bɣiɣ ad ṣalat istixara. Daɣen, zwaǧ d lmektub, neɣ mačči d lmektub? Oki. Akka, yeqqim di lehna. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Isawalen nniḍen, ad nernu asiwel nniḍen, Sliman, ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 44, srid lakked tedwilt n tcerɛit n ddin lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen srid wass-agi n lǧemɛa. Tfehmeḍ iseqsiyen-agi ɣ-d-tefkiḍ, ad nernu asiwel nniḍen. Alo, ɛelxir? Alo? Ɛelxir? Ɛelxir fell-awen. Ɛelxir, merḥba yes-k. Nniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ. Naɛam. Ad d-iniɣ, ccix, ɛla kulli ḥal, ɛelxir fell-awen. Axir, ɛafiya, xir. Amek yeɛni llan lwaldin, txeddmeḍ, ad sen-tettakeḍ toute ta vie, ad yaweḍ lweqt, ad iḥerrem kima deg yiwen sin, wiyaḍ ad sen-iḥerrem. Wiyaḍ ad sen-yefk. Amek i d-tenniḍ a gma, f lwert wagi, non? F lwert. Alo? Ad k-d-nsel, nniɣ-ak tenniḍ-d ad txedmeḍ ɣef lwaldin, umbeɛd ɣef lwert i d-telhaḍ, yiwen ad s-d-yeǧǧ, yiwen ad s-d-yettaǧǧa ara akka. Ad iḥerrem, kima guli yiwen neɣ sin, wala s-yefk kullec. Yerbeḥ. Nekk qisseɣ 62 sna di leɛmer-iw. Allah ibarek. Allah ibarek. Axedmeɣ ar kulli, yefka-t-iyi tisini imecṭuḥen. Nekkini ttruɣ aya. Acu i d ssebba a gma, ma ulac aɣilif? Ur ẓriɣ ara, ḍuɛeɣ 100%. À l'âge de 55 ans, yewwet-iyi zzit warraw-iw, ur d-nniɣ ara aḥ. La imigan. Ama ur ẓriɣ ara d acu-t, yeɛni, tiswiɛin n lwaldin ttɛeddayen ɣef dderya-nsen, umbeɛd akkin dderya-nneɣ i ɣ-iḍimen. Yeɛni bqa ɛla xir akk. Tanemmirt a gma. Ad nerr iseqsiyen-agi qbel. Ṣalat listixara. Naɛam, ṣalat listixara, amek, am isem-is d winna i d lmeɛna-ines, lmeɛna-ines istixara, is أي طلب. اللغة العربية كلمة is أي طلب، استغفار، طلب الغفران. Ad tḍelbeḍ s Rebbi i wakken ad k-d-iwelleh, ad tcawreḍ, wakken wagi ad k-d-iwelleh, ad k-d-iwerri, ad k-d-isenɛet, ad k-d-isban ayen yeffren, ad k-d-iwerri, yeɛni d wagi d listixara, ad tḍelbeḍ, ad tessutreḍ s Rebbi subḥanu i wakken ad k-iɛawen. C'est ça listixara. Wagi le sens-ines. Ma yac, dagi ma tcekkeḍ di lḥaǧa, ma tkikruḍ di lḥaǧa. Ṭabɛan, listixara-agi tesɛa aṭas awal. Yeɛni aṭas awal fell-as, nekk ad nextaṣer akka. Ur zmireɣ ad s-ssaxreḍ, ma ur zmireɣ ad s-tiniḍ i Rebbi ad k-d-iwerri, est-ce que ad txedmeḍ lḥaram, matalan, lḥaǧa iḥermen, abadan. Idan d lḥaǧa wala ilin d leḥlal, walakin tu hésites, hein, tu hésites entre deux choses. Yeɛni ur teẓriḍ ara ma d wagi i d lxir, neɣ d wagi, wagi ak-yelhin, lḥaǧa yeɛni ay yilin ar zdat. Ɣef wannect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yesselmad-asen, yesɣar-iten, yeqqar-asen kul ḥaǧa ay tilim ccek-agi, ḍelbem Ṛebbi wakken ad ken-iɛawen. D'ailleurs, ula dduɛa-nni d-qqaren di snat terkiɛin, xaṭer ṣalat listixara, snat terkiɛin, ad tẓalleḍ am nnafila. Snat n terkiɛin, mbeɛd snat terkiɛin-nni, ad d-tiniḍ: اللهم إني أستخيرك بعلمك فإنك تعلم ولا أعلم، وبقدرتك فإنك تقدر ولا أقدر، فأنت علام الغيوب، فإن تعلم أن هذا الأمر خير لي. Ad d-isemmi yiwen, ad d-yini acu-t lxedma-nni i yebɣa ad yexdem, neɣ lḥaǧa-nni yettraǧu, neɣ yusemmi. Ad s-yini Rebbi ma yella, akka i tt-id-nawi s teqbaylit cwiya, ma yella d lḥaǧa yelhan, qerreb-iyi-tt-id ar ɣur-i, sqerreb-iyi ar ɣur-s, kteb-iyi lḥaǧa yelhan daxel-is. C'est ça, wagi yellan le sens, yeɛni s teqbaylit, di listixara-agi, a Rebbi, keččini tesɛiḍ tamusni, nekk ur sɛiɣ ara, kečči tesɛiḍ lqewwa, nekk ur sɛiɣ ara, kečči tettwaliḍ ayen ur nwala ara, kečči tettwaliḍ ar zdat, tessneḍ lɣib, teẓriḍ, akka, s ṣṣifat-agi n Rebbi subḥanu, ay yedɛu yiwen, ad s-yini Rebbi, ma yella lamer-agi d-yusan ar ɣur-i, matalan, d-fkan exemple, yusa-d yiwen akka d-ixḍeb, ur tessineḍ ara mliḥ fell-as, wala rubbama ur tessineḍ ara mliḥ, wala kada, argaz kif kif, tameṭṭut, yeɛni, walan-as-id, walakin la ayen iwala, la ayen yeffren, illa win ad s-d-inin balak yelha, illa win ad s-d-inin ur yelha ara, akka, ṣafi, yelha yiwen ad yexdem, yeɛni ad yessuter s Rebbi subḥanu, wakken ad t-iɛawen, ad s-d-iwerri abrid yelhan. Akka, wagi d le sens, wagi d lmeɛna-ines. Mbeɛd Rebbi yezmer ad s-yefk liṭmi'nan, ad yuɣal imal aṭas, ad yuɣal ad s-d-iwerri kra n lumuṛ, ad yuɣal ad yesteqsi ayen ur yesteqsa ara. Wagi kulli, atan Rebbi yewwi-t deg ubrid. Iwerra-yas-d ama yelha, ama ur yelha ara. Ccix, semmeḥ-iyi kan dagi, listixara-agi llan wigi d-yeqqaren d targit, yeɣlan d targit. Walakin aɣlabiya n lɛulama d liṭmi'nan, d liṭmi'nan. Axaṭer targit yezmer ad yili d Rebbi k-ikermen, yezmer ad yili cciṭan, yezmer kada, targit ur tezmireḍ ad teḥkem yiwen, walakin ma yella Rebbi iwerra-yak-d lḥaǧa ur yellan ara, sik atan Rebbi iwerra-yak-d, iwelleh-ik-id. Atan Rebbi iwerri, truḥeḍ ɣer yiwen lɛebd, telliḍ ur tettxemmimeḍ ara fell-as, netta i yeẓran lḥaǧa-nni, netta i yessnen, netta i yesɛan tamusni, ama umuṛ n ddin, ama umuṛ n laxert, yeɛni, ama d taɣawsa bɣa d-taɣeḍ, ama akka. Ma yella d zzwaǧ, ma yella d lmektub neɣ ala, lmektub-agi, lmeɛna-ines Rebbi yeẓra, hada ma kan, lmektub kullec lmektub, walakin yiwen ad isebbeb, ad isebbeb, ad isebbeb, ilaq ad isebbeb. Ɣef wagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Ma yusa-d lɛebd yelhan, yusa-d s twacult gerrzen, steqsan fell-as, qeblemt. Ur d-yenni ara ǧǧet i lmektub, neɣ la, ilaq yiwen ad isebbeb. Zzwaǧ yesɛa ayen ak-yekteb Rebbi n ṣṣeḥ, ur tetteffɣeḍ ara si lmektub, kul ḥaǧa Rebbi yeẓra-tt, anda yella lxir, u lmumen ad idɛu Rebbi wakken ad t-iɛawen, u netta ad isebbeb, netta ad isebbeb. Tura, ad nefk kan un exemple. Ma yella lwaldin menɛen, matalan tawellit-nsen sɛan taqcict, daymen as-qqaren ala, zeɛma teqqim akken, ur tezwaǧ ara, mbeɛd ad yuɣal kra n yiwen di lmektub. Ih, walakin kečč i isebbeben. Ula qqareɣ, kečč-nni i yellan d aɛewwiq deg ubrid. Ɣef wannect-agi, zzwaǧ yella deg-s lmektub n ṣṣeḥ, Akid, illa ḥaǧa ur twalaḍ ara, ur teẓriḍ ara, ad k-t-id-yawi Rebbi s axxam. Illa ḥaǧa ur s-tenniḍ ara akk, ad tɛiceḍ akk, ad d-tafeḍ ad tɛiceḍ yid-s. Akka, Racida, neɣ ala? Lmektub. D lmektub. Ɣef wacu d-nini yella lmektub. Walakin illa kadalika ssebba. Yella lmektub, yella ssebba di zzwaǧ. D wagi, yeɛni, lmaɛani n Salam, tfehmit-id akka, akken ilaq aseqsi. Ad nruḥ ar urgaz-agi i ɣ-d-issawlen, 68 sna di leɛmer-is, yenna-k ɣef lwaldin, akka, yenna-k, twalaḍ nekkni mucaɛet ɣur-neɣ lwaldin, ilaq ara sen-txedmeḍ ayen n diri, ilaq ad sen-txedmeḍ dima leḥsan. Tikwal akkagi, llan akkagi kra n les cas neɣ kra anda lwaldin ur sɛedlen ara gar warraw-nsen. I tezwara, amek i d-nehder dayman, n ṣṣeḥ, neqqar-d belli lwaldin sɛan une grande, yeɛni, responsabilité ɣef dderya-nsen. Ma yella rebban dderya-nsen amek ilaq, ad d-ffɣen amek ilaq. Ma yella sɛewjen-ten d nutni yilin d ssebba, ur ilaq ara, d lamana. Rebbi ad ittseqsi ɣef lamana. هل ضيعتموها؟ Est-ce que, yeɛni, tesruḥem-tt, est-ce que truḥ lamana-agi n dderya neɣ ala? C'est une responsabilité. Tagi, c'est une responsabilité. Amek i d-nenna ɣef dderya, ilaq ad ḍuɛen, ṣilat ṛṛaḥim, kada. Ilaq ad nehder n ṣṣeḥ, ad nehder ɣef lǧiha tis snat. Ilaq yiwen, tan tella taqsiṭ-nni n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, asmi i iruḥ icetka yiwen ubabat ar ɣur-s, yenna-yas atan mmi ur yettaɣ ara awal. Ur yettaɣ ara awal, yenna-as ayen akka ur yettaɣ ara awal. Ma yella keččini tqeɛdeḍ, ad k-yaɣ awal. Mbeɛd iruḥ yenna-yas awi-d akkagi mmi-k-agi ur yettaɣen ara awal, ad t-seqsiɣ. Iruḥ ad iwali, iruḥ, amek i qqaren akkagi tura, ar lmenbeɛ, ar la source, iwakken ad iẓer, ad ittbut, iwakken ad yawi ddalil, lbayyina. Yenna-yas akkagi i d-iqqar baba-k ur tḍuɛeḍ ara, ayen, yeɛni. Yenna-yas ẓriḍ, yenna-yas uqbel ad t-ɛṣiɣ, yeɛṣa-yi netta. Yenna-yas amek i k-yeɛṣa? Yenna-yas asmi iruḥ yezweǧ, yewwi-d yiwet tmeṭṭut ur yemɛinen ara. Ur yemɛinen ara, yettergimen, kada, mačči d tameṭṭut. Yeɛni, yebɣa ad s-yini ur yi-d-textareḍ ara yemma. Twalaḍ amek tagi uqbel ad d-ilal? Twalaḍ amek, Racida, uqbel ad d-ilal, yenna-yas aql-i tḍelmeḍ-iyi. Mbeɛd yenna-yas asmi isemma, yefka yiwen n yisem akken i medden akk, imdanen akk ttɛayaren-iyi. Yiwen n isem, xsarat isem n dir. Isem n dir, yeɛni, d isem akkagi, ama d-tiniḍ aqejmur, ama d-tiniḍ kada, bla ma nefka-d akka, yenna-yak, yefka isem yelhan. Yenna-yas, s-iqqar Ɛumar ben Lxeṭṭab, s-iqqar Ɛumar ben Lxeṭṭab i baba-tni, ad twaliḍ kečč i t-yeɛṣan uqbel ad k-yeɛṣi. Yenna-yas wis tlata, yenna-yas atan ur yesseɣra ara. Yeǧǧa-yi akkagi, atan, ama d-tiniḍ ur yezmir ad yekteb, ur yezmir ad iɣer, ur yezmir. Yenna-yak ur yesseɣra ara, alors que yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d ilaq ad tesseɣreḍ yiwen cwiya n layat, ad yissin ad d-iɣer awal n Ṛebbi, yeɛni ad yissin taɛrabt, d aya yellan i lweqt-nni, ad yissin ad iɣer, d aya lweqt-nni, yeɛni ad yissin cwiya, yuɣal ur yeqqar, ur yekteb. Yenna-yas, mi yekfa, yenna-yas i uqcic-nni Ɛumar, i baba-t Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-yas: لقد عقت، يعني، الابن قبل أن يعقك، yeɛni lɛuquq-agi, yeɛni wagi ur k-iḍuɛ ara, d keččini i yesxeṣren d amezwaru. Wagi, yeɛni, d awelleh n lwaldin. Ula qqara, yeɛni, ad bdun lexṣan, amek qqaren kif ad sxeṣren, ad yebdu sɣur-sen. Lamer tis snat i ilaqen, yeɛni, tid-ncudd ar wanect-agi, i yesɛan mliḥ, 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 وهو العدل بين الأولاد. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella lḥadit-nni nniḍen, anda i s-yenna uṣaḥabi-nni, i s-yennan atan yefka yiwen n mmi-s, yefka ara wayeḍ, yenna-yas: "Ad s-kkseɣ dderya?" Yenna-yas: "Ah." Yenna-yas: "اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم." Yenna-yas: "Ugadet Ṛebbi, ugadet Ṛebbi. Ɛedlem, ɛedlem gar dderya-nwen. Ur tferriqem ara, ur xeddmem ara meḥyaf. Ur xeddmem ara des différences. Ur xeddmem ara des différences, axaṭer-nni ad d-teǧǧeḍ nneqma mbeɛd. Ad d-teǧǧeḍ nneqma, ad d-teǧǧeḍ, yeɛni, lbeɣḍ, lbeɣḍ daxel n wulawen. Ad yuɣal yiwen ad ikreh gma-s, yiwet ad tekreh weltma-s, gma-s ad ikreh, wagi yeǧǧa-d nneqma, ula d-yeǧǧa ṛṛeḥma, ad d-yeǧǧ nneqma, ad iruḥ, ad yuɣal d ayen n dir i d-yeǧǧa. S lxuṣuṣ ma yella d trika. Dɣa trika d tawaɣit mliḥ, ma yella yiwen iḥeṛṛem i yiwen n dderya am useqsi-agi i d-yusan ar ɣur-neɣ. Wagi d leḥram i yexdem ababat-agi. Ur iǧuz ara, ḥram. Ur iǧuz ara ad tesseqsi. Walakin, malheureusement, il peut faire des donations. Il peut, axaṭer d cci-ines. D cci-ines. Ɣef wagi d-nenna, ilaq ad yexdem umuqan n lɛadl. Ilaq ad iɛdel gar dderya-ines. Ma yebɣa ad yefk, ad yefk belɛadl. Ilaq ad sen-yefk irkulli, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ma yella d trika, d lmirat, ilaq ad t-yeǧǧ Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi igzem-it, kul yiwen yefka-yas lḥeqq-is. Trika, Ṛebbi iqsem-itt, igzem-itt, akk dderya ad awin, ula ma yella yiwen uqcic, yeɛni diri-t cwiya, walakin trika d lḥeqq-is, ur ilaq ara yiwen ad iruḥ ar lḥaǧa Ṛebbi ifṣel-it, ad yuɣal ad t-igzem, ad yuɣal amek i yebɣa, ad igzem mbeɛd tawacult, ad igzem ṣilat ṛṛaḥim, ad yeǧǧ amek i d-nenna, yeɛni lbeɣḍ deg wulawen, nneqma, ad yegzem akk tawacult-ines, ad yili d nettat ssebba, yeɛni amek iqqar tura n ttaɛasa, d leḥzen n wexxam, axaṭer yiwen yesɛa, yiwen yesɛa ara, yiwen yefka-yas, yiwen ur s-yefka ara, ixeddem lmeḥyaf. Ɣef wannect-agi, yeɛni, wagi d awelleh kan d-nwelleh ɣef lwaldin, ilaq ad iruḥ yiwen, amek iqqar, yeṣfa ɣer Ṛebbi subḥanu, azekka ad t-id-tebɛet ṛṛeḥma n dderya, ad s-dɛun s ṛṛeḥma, imdanen ad s-qqaren ad yerḥem Ṛebbi wigad i d-yeǧǧan dderya-agi, akka ad dɛun. Walakin ma yella d lḥaǧa nniḍen, ad tuɣal d ddeɛwessu, ad d-yeǧǧ ddeɛwessu, ur telhi ara, ddeɛwessu, ilaq yiwen ad yeḥder, ilaq ad iwali amek ay yerra aḍar, ur yettruḥ ara ɣer Ṛebbi subḥanu. Ma yeɣleḍ, yezmer ad irektifi. Nekk ad neqqar akkagi, xaṭer ma yella lɛebd yeɣleḍ, yezmer ad irektifi, ad iruḥ ad iḥewwes ayen i s-d-iqqimen, ayen yesɛa, ad yefk i wiyaḍ nniḍen, neɣ aṣaḥabi-nni yellan ur yesɛi ara amek i yexdem. Yuɣal-d, yekkes-d ayen i s-yefka mmi-s. Walakin a Racida, yekkes-d. Yenna-yak فرجع, wagi iḥekku-d mmi-s. Yenna-yak, wagi di lɛahd n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-yak فرد عطيته. Yekkes-d ayen i s-yefka lqaɛa-nni, yenna-yas axaṭer tagi kan i sɛiɣ, imma wen-nefka irkelli ad ken-sɛedleɣ, imma ulac win, neɣ ad ken-ǧǧeɣ akkenni, ad d-tuɣal d lmirat, lmirat mbeɛd ad tuɣal ad tegzem s lɛedl, amek i d-yenna Ṛebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi, yeɛni, akk wigad, yeɛni, ass-agi d lǧumuɛa, ncallah ad d-ihdu Ṛebbi ibabaten, tiyemmatin, i wakken Ṛebbi ad isemlil, amek i d-nenna, tasa d way turew, ncallah Ṛebbi ad ihdu lxelq-ines, ncallah Ṛebbi ad iṣeffu ulawen, i wakken, ncallah, medden ad ɛicen di lehna, di ṛṛeḥma, daxel twaculin. Akkagi, ncallah, i d-nusa, alamma aḍen, a Racida, neɣ mazal? Yeǧǧa-yaɣ lweqt-nni. Tanemmirt aṭas, Ccix Burbiya, mi d-teqqimeḍ yid-neɣ. Tanemmirt daɣen ɣef tririt. Tanemmirt i kunwi i d-issawlen ɣer wahil n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Qqimew di lehna d lxir.